şu anda tek başımayım. Fakat şu bir gerçek. Yani bakıra talep gittikçe azalıyor. Önceden yetişen eleman sayısı çoktu. Haddinden fazla. Ama bugün bakıcılıkla alakalı yok. Bakırda o şekil, işçilik maliyetleri birazcık daha çelikten çok daha fazla olduğu için bizim bakır olayı biraz maliyet açısından biraz yüksek. O yüzden vatandaş daha ziyade az parayla yıkaması kolay, işte ne bileyim yemeğini pişirmesi kolay olan ürünleri tercih ediyor.